Walaikum assalam, Abu Riyan bái. Aziya 24 tarík Ogostor. Allah beggúnore zasé suzindane rakók, yá bade yó dua gorom Allar hañsé. Ziín militarir babote mui tuáñre hotá hoiyaito hoiyóm, tuñí zeddúr buzí faijjó heddúr zuab di aiccó, alhamdulillah. Mui kilip ekkán dim, ekkánor mazé beggín hoiyóm hotá. Min Aung Hlaing decóttu niyolibar, Raciya niyolibar muúntu ki hoiyé, no niyolibar agottú ki hoiyé, yiánoré kéyal gorí buzonán bicí zorurot. Bana hotá hoón no, Min Hlaing hoódde ziníc híinoré Hlaing Baung Zung. Ki hoódde? Min Hlaing, Hlaing Baung Zungoré duniyar mazé koumor zati loi situation bone de. Ar kessú loi no, hár problem beggín koumor zatir uore, koumiyotor uore óde. Hár decót mazé. Bormar hókumot loi añára umóre iloiti kélai aiyídde, dekí aiyídde. Bangladec, fólana dec, ó dec, Malaysia, iín, uún, Bormar muúntu gungi, gungi fan. Hoó foredde óile. Tóile no niyolibar agottí adde, niyolibar agottí. No niyolibar agottí Rohingyare animeng hoiyé. Malaysiar Anwar Ibrahimor adde Bangladecót Tarik Rahmanoré. Indonesia uddúa milai loi. Yián gom gorí amol goijjó. Híyan hotá zeto niyoillé, here Myanmar nengor bútore ziín PDF or manúic asé, lobi ókkol asé, híin ulta sulta ói giyé goi, guccá ói giyé goi. Cúru goijjé atin Rohingyar uore zasé pesek gorí, Min Aung Hlaingor uore pesek gorí. Ziníc yíanor uore tar zati adde tar manúic. Edda hotí PDF adde NUG añárar loi kélar, añárar identity dibo buli hoi, añárar manúic hodún. Ar edda hotí Min Aung Hlaing zettór modde ar bari Rohingyare gosíbo hén hoiyé Bangladec adde Malaysia. Híyanor mazé tar pablik ki ói giyé goi, ulta sulta ói giyé goi, kola tungura sur dóijje, Bangli tungura sur dóijje. Tóile ziníc yíanoré te dekí baade ki goijjé, halot ókkolor mazé yáir uore duk dedde añáráre honó duniyar pawalo duk dedde no. Sinar, Rasia, añárar mabla loi bicí alok mabla hín. Tagot táile dók, tará bol dile dók, honó osubida nái. Tóile ehón aiyó, híte no niyolibar agottí hotá yían hoiyé né? Hoi baade Malaysiar mazé añára Rohingyare ki goijjé? Bout dóilla bout kisimor bazi goijjé. Gorók, honó osubida nái. Yían ekkán añárar musolman dec. Tarfore yó híte añárar Rohingyare zasé raikké. Híya baade Bangladec. Zobanottú kini alaiyé, 3 lak Rohingyare UNHCR loi hotábattára komplet Bormar sorkar loi ógiyé goi. Cúmfraica ógiyé goi, héng hoiyé de ekkán hotá niyala balaiyé. Yían Min Aung Hlaing ottú niyóille, Bangladecor hókumot ottú niyóille. Yían gaku de óiye de no, yían UN só miliya de óiye de hotá yían. Tóile ehón aiyó. Híte ki goijjé atin? Raciyan no niyolibar eddin agottí konfarens goijjé. Konfarens gorí ki hoiyé? Bangli ókkol tún goijjé, aññí koum aníyum buli hoiyé de no, héng hoi tún goijjé. Yá baade zedún Bangladece koumoré saráng diyé, Bangli ókkoloré, kola ókkoloré, hín hédiggúa manúic indi giyé de no, héng hoiyé. Yá baade indi giyé de manúic hodún asé de yían añára hoi fari, híte nize baze saráng loi hoiyé. Yá baade hoódde ki hére bútotti Ellakán giri manúic eriyar attú attal híndilla lot fazar sai suru gori híinoré ehón ana no zaibo. Mumikká zai hítararé añára sai suru gori zasé, ana foille fore zai ade zasé. Ettar honó ani no farir, decór bútore hal thík nai, fore zai añára ainnúm. Ar 3 lak asé de iín Bangili. Híya baade Accám ba asé de 4248 zon. Héen hoiyé de hoiyé né? Kél goijjó yá. Hoi baade te Raciya nili giyói. Kél goijjó. Tóile Tarik Rahmane Yunusiyale mili 3 lak kom dibo hoiyé de híin Malaysiaye Anwar Ibrahime kom Min Aung Hlainge dibo hoiyé de híinoré clear goijjé né yá? Saf gori félaiye né? Saf gori félaiye né? Rasta hon tarikot hoiyé, no niyolibar agottí hotá uán hoiyé, niyolibar agottí hotá yián Bangili adde kola tunguri félaiye. Uitará duní zonoré Bangladec adde Malaysiare pay gori félaiye. Hótom goijjé né? Saiyó. Tóile ehón aiyó. Yakala Tarik Rahmanor firoore foóñiccé gái. Tarik Rahmane zuab dedde Bormare ekkána gorí hóbor nilluwa, saf gorí nilli, híyan mui abas tulí lum. Bormar embassy kala tottí surkabate boyok gora forer video banai hotá ki hoi di niyalai diya de statement zari gossé na héen hoilum mui. Hotá yián nilli. Hotá yián complete nilli. Híyan noli bade mui tuáñrare hotá hoómot diya. No niltu buli no hoitum. Tarik Rahmane hoódde ziyán Bormar hókumote hoór híyan golot hotá hoór. Hín dura banar kessú nái. Híyan sóiyi hotá no. Tóile tui Yunusiyale mili Bormale báingodde hotá híyan sóiyi. Tóile híyan mazé de tore zuab de félaiye. Tore de uldai diyé ya. Tui noni Ruáingga koum ibáre kuare kutta marafán mari mari tor hókumotor mazé kutta dol gorí banairi, tar baade januar dol gorí banairi, maribálla manúic kudum udda banairi, koum ibáre holla niyóre raikkótto, ya keén goríbi? Ya keén goríbi? Hotá hotá nuaiyér. Tóile ehón aiyédde, Tarik Rahmane hoódde, ziyán Yunusiyar UN liyadde, pressure goríyadde, 3 lak manúic loizai buli hoi, sarang udda diyadde, pressure Bormar hókumot loi giyé goi. Ehón ziyán hoódde Bangili kola tungujje, hotá yián golot, yián cúru goijjé ya. Yiánor babote Bormar embassy-re zai, zasé hotá buzar. Kél goijjó. Bormar hókumote ziyán attún tún goijjé, Bangili buli hoó, teden to goijjé, Min Aung Hlainge, yián bicí ma óiye, hotá dura. Kél goijjé ya. Yián bicí ma óiye, en goddé bana. Ar tóile bas baki Ruáingga hoódde yián kemore ine buzí fare, bottí hono huá no forer. Yián hoódde bicí ma óiye, óiye, en goddúa. Hone Tarik Rahmane. Ar tóile, tóile yián hoónor maana ki? Mui tuáñrare hoómot de. Bangili buli hoi attún tún goijjé de hono Bangladecitta hoiyé de no. Ki hoiyé de Bangili. Kél goijjó. Mane, tóile Malaysiar Anwar Ibrahim loi hotá hoiyé de yián, Malaysiar Anwar Ibrahimore clear zuab ói giyé. Anwar Ibrahim ekkán ki goijjé? ASEAN loi udda mili, OIC loi udda mili, emmán gelde haliya hoi dilum. Yar baade añí usong gorí, cúpeng gorí zaiyum, Ruáinggar mamela yiánore, híte ekkán híndilla hotá hoiyé hínti. Anwar Ibrahime cúpeng gorí zaiyum buli hoiyé, Tarik Rahmane hoódde ki, Yunusiyar loi mili, UN loi mili, ze manúic sarang añí gosái di, ze hotá báingi Bormar hókumot loi, híyanor mazé Min Aung Hlaingor zuab mazé zeto mazé Raciya niyolibar eddin agottí hotá yián zuab diyé, Bangili tún goijjé, híyanor mazé Tarik Rahmane añí hoódde Bormar embassy-re matái, hotá yián bicí ma óiye, bicí ma óiye gorí félaiye, hotá yián bicí ma ór, hotá yián eriya. Te híine hono asóre mane, héen hoónor maana ki? Bangili sarang diyé de manúic ín, óde óde Bangili loi dibo de yián, 100% foricoy loi aiyér. Tóile híndilla zoinna manúic asé né honó? Saá no forer? Báfa de yían forer. Híndilla manúic honó zoinna asé né honó? Mane, tóile Min Aung Hlaing e monti aiyédde manúic ín kiyólla tui aito no dor héen goddé óile. Tarik Rahmane índilla aiyédde manúic asé né ki héen goddé ói tákile. Refugee camp ottú zodi manúic zoinna boni zagói de óile, rasta híya ekkán asé. Buijjó né? Tóile Tarik Rahmane hotá eéngorí giya gorí kiyólla hoór, neçi kiyólla hoór, báfa forer kiyólla. Tarik Rahmane hoódde ziyán Min Aung Hlaing e Bangili buli hoór, tún goijjé yían bicí ma óiye hotá, héen hoódde bana Bormar embassy re. Híndilla ói no fare, tóile edda hoódde Yunus, UN liyar de miyai hotá yían hotá báñgi felaiyé añára, héen hoiyé uwá. Tóile gol de diyé ya Bangladecót, pakka gorí diyé gol. Tóile ehón aiyó. Te Rasiyattí Bormát foóñiccé gái. Rasiyattí Bormát foóñiccé ki cúru goijjé? Rakhain Pinir mazé ziín military loi za forer, híin aññí military foóñsaiyum, héen fanir laine adde garir laine, suddorí military ókkol foóñsar. Aikká mazé 15,000. Tóile military híin aní border or mazé hala gorí dibou. Kél goijjó yá? Kél goijjó híin, mui tuáñráre mor demakor mazé ziyán aiccé yían hoói dé añáre. Military aní, ekó commando ókkol aní, Busidong ot adde Mondu Nezar mazé félai dibou. Mogoré maribó né naki haré maribó de yían, Mogoré maille héingorí mara no forer. Etodin Mogoré mara no fore. Tuáñra ki zano, ín military aní Mogoré sáf goitté ekku dine sáf gorí feli fare. Até né? Tóile ehón aiyé de ki military anédde hálla ín? Hoi faro né onoré yían social media aiyér né? Mogolla anédde no, yían golot óibo. Buijjó né? Mogolla anédde no. Ar zodi no, ikká moto Mondur ikká zodi military no aní ikká mazé eri, ódode keñça lagai diyadde, Mogoré adde añáráre keñça lagai di zaga híyanor mazé raibó. Ó koum, koum uin ana no fore fán. Tóile ite Bangili tún goijjé. Tóile uán hoibó de ki aññí aní no farir ettar, héen hoibó né? Ói giyé Bangladecóre zuab, Natonza Bangladecóre, hé? Nafak Bangladecóre zuab ói giyé goi né, ói né? Nakista Bangladecóre zuab ói giyé goi né? Furari Bangladecóre zuab ói giyé goi né, ói né? Tóile Bangladece zuab dodde hotá yían bicí golot óiye héen goddé bana. Hotá yían bicí golot óiye héen goddé. Tóile hotá yían bicí golot óiye de óile, e Ruáingga de meçiya de zomin loibolla tíaiyé. 10 bosór ói giyé de tui Bangladece Ruáingga kombinore bisi hái hái. Hé, átiyaror fati tagon no fán, zaga no di, Mogoré zaga di. Tui de manúic híinore zasé fati ókkol banai adde mari feli, mari feli ze decór kemor bútore raikkós, híinore raikcéngor no loós, ya goribi de ki? Hé? Tóile ziín military anér híin zuab hálla óibo de hoi faro né ya? Ya óibo de eri final kéla. Dekí faribá ya. OIC r borok de nai, OIC r borok de hótom ói giyói. Híin híte hoi fare. Sinaye hoi fare, Rasiyaye hoi fare. OIC r borok hoibo de híin, OIC r nam asé de, OIC r borok nai. Zar zar funte de basai no farer, OIC r borok hon dibo? Pura Amerikane Iran loi mili, Iranore mari, Iranore dómki diye, Saudi Arabor fun Saudi Arab basai no farer, UAE r fun UAE basai no farer, Yemen, Iraq, Suriya, tarar uore boddilla mosola soler, Turkir uore boddilla mosola soler, here OIC r borok goribolla zaga hore yián, híin híte hoi fare to. Tóile híinore milai beggúnore hot fai sai baade military aní mui kom tui tóile no anim en hoibo de ya. Sai faribá ya. Te himmot tákile molla bas. Hoibo né ite ya, Tarik Rahmane, mui tolla bazim godde yián, híyanor uore. Tóile hoibo de guzori guzori mui kom in no rakím, Bormaye more ulla zuab diye, héen hoile mottor nizama. Tóile hone matibo musolmanor dec? Aibo né? Tui aito né Bangladec? Bangladecóttu dec diya no óito le, añára lobili faittam le dec. Añára hótom gori faittam le. Hé zinis san añárare goitto no de. Mane hé zinis san goitto no de de ki, Rohingya koumottí beci duniyaittí foisa fa, duniyai hábai diye, duniyai udda mili ekkuare diye gol. Miyon Lainge garar duara ai diye añsar ekkuare. Toi na, tóile military aner din halla, sirif Rohingya koum no golaibolla. Rohingya nam loi Rohingya koum no golaibolla, sirif yián plan, zodi no héng ódde óile more, tuáñra kutta sudanor fua héng óiye, kutta sudanor fua, mui tuáñrare hom de yián. Buijjó né? Yá diya hol. Kengori goliba, zobinot kengori aiba. Yián tuáñra Bangladecor hókumotottú lowa kop. Ar tuáñra military Mogolla aner de no. Ar tuáñra Swiss saman ale beggín loi mili Rasiyattú aiyar de military, aiyar de ekkuare fili eri yar mazé Bangladecor suge saite uddo no dibo diya, saita gona. Tóile ki soge Bangladece, funorazzu morok. Tuáñra yián mui tuáñrare clear lo, tuáñra etolla hom de. Tuáñra nole saiyo beci din nai ya, foóñici gaiya. Ekzon uddo no anibo kom. Buijjó na? Assalamu alaikum. Tóile yián óilde Myanmar Muslim miya, Malaysia táke de. Itar news or mazé beci support pai, ite beci hók hotá hoó, ite Musolman. Óine, ite Rohingyalla beci mate hín. Ar tuáñra ken mate de hoó né, Rohingyar zinis hók gori ze ekkán tuli ane, yián Malaysiar hókumote yián ite ani ar de Rohingya koumore, ekkuare Borma hotá loi gura Borma koumore buzai de de. Atali batali juta hobor no tule ite, ite beci imandar manúic. Ar tuáñra, tóile ite hoó de ki, Borma ókkolore hoi de dahai de, ges mari hoi dahai de darit. Añárattú uggúa aitto lobbar, añárar midiyattú, añárar Rohingyar YouTuberottú honodin ekkán endilla hotá, itare hór hotá dam di faribó né, ekkán saito hosai more, hoito hosai. Itare hór hotár ekkán gori hoito hosai. Endilla hotá in zane né sa sai, in buzé né sa sai, itara Rohingyattú YouTuber ókkol asé de no né. Hétolla hínore fundu héng gonde mui fundu. Hínor bútore kiccú nai. Hono hóbor nai, hono hóbor tuai no zane híne. Hóbor lot fade itara. Yare ki hoide hobar ne? Ite hoódde ki Myanmar nengor maincé bukdar batar bútore, bukdar batar dec, bukdar batar bútore Myanmar nengor manúic zin bata koi, lumiyo koi, zindila goriba goro gode tuáñra. Osubida nai. 193nan dec Rohingyalla support asé de yián tuáñra hoi faro né? Yián ehóno tuli ainne hon duwa tin. Here lekí diye. 193nan dec Rohingyalla amaken support lamma tu goijja asé. Tuáñra hoóde ki hoito so? Myanmar nengalla howan dec asé? Buijjó né? Tuáñra Myanmar nengor mazé howan lumiyo asé, howan dec asé, hoóde tuáñralla support. Mane, Aung San nize baze Rohingya gulok lak kengori mani loi de here bútore asé. Document asé no? Tuáñrattú nai hoile tuáñrar gin saá no forer hoóde añárattú. Tuáñra gin document sára, tuáñra aṭṭu aṭṭa sára manúic. Tóile Rohingyare aṭṭu aṭṭa nai buli hoi, Rohingya Bangili buli tuáñra mari dóri niyalai diyo to. Há, osubida nai. Tóile tuáñra Rohingyare lak keng no gori fariba né naki fariba? Naki tái fariba? Há, híndilla manúic uggúa tákile mor modde hoi aiyé sai, héng goddúa. Tuáñra Rohingyare zodi lak keng no goró, tuáñra zindigi bór cánti no óiba. Ar zindigi bór cánti gori tái no fariba, yián mani liyo. Ges mari hoóde no, ite hoóde ín hotá. Ar tuáñra no yián mani liyo, tuáñra cánti nai. Rohingya hoódde íba dec, e zaga yiánot, ita aró kúla gori hoito no saá de. Buijjó né? Ónor thaimor mazé beci uggúa fúañti mili adde muhábbot gori accíl de uggúa koum. U Nebai Ngai baade koum ibar uore, koumi forok, zati forok, dórmo forok, héng gori gori mari mari ani adde ókkole far gorai diyo de. Tuáñra uddúa fodai no hoóde koum iba era asé de yián. Tuáñra hoi faro né yián? Ó duniyar mazé zaiso, tuáñra de tamai asé de no héng goddé. Tuáñrattú razuan asé de no, tuáñrattú tamai asé de no. Rohingyattú razuan asé, tamai asé. Ó duniyar mazé zo. Í duniya 193nan dece sabut goijjé de, er bútore tamai aṭṭu aṭṭa loi sabut goijjé de hoóde ín. Híndilla Rohingya hoóde yián. Sai tuáñra hon manúic uggúa niyoli mor modde hoóde hoi aiyé sai. Rohingyare tuáñra lak keng gori no goriba hoódde íba yián. Lak keng gori no aniba hoódde yián, no rakiba hoódde yián. Híba honnúa? Híba honnúa en goddé? Sai aiyó sai mor monti. Tuáñrar háin nai, Rohingyare lak keng no goré de óile yián mani liyo. Dari hoódde, tuáñra cánti gorí tái faribá de, yían acá no goijjó, en hoódde. Aró, aró, aró asé hotá lamba gorí. Buijjó né, iín gelde haliya niyalai de. Ere US adde AOIC ASEAN. Tóile yían conference hone goijjé? Anwar Ibrahime gorónor baade itará Malaysiattú niyalai de hóbor yían. Mui de lot faiyóm, hétolla mui hóbor yían buzá diyóm de tuáñrare. Assalamu alaikum.